Today, we Zeliangrong Youth Organization Nagaland and Zeliangrong Students Union Nagaland, we again, we visited our Commissioner of Police regarding on this Pimla murder case. Since day one, ami khan etu laga incident te ami khan follow up kuri kene kinika ja ase, ami khan etu homoi te ami khan laga late sister, late Kesulung le, tai ke etu Pimla te tai ke murder, brutally murder kura laga case te ami khan etu homoi te ami khan bi para tak tu government ke pursue bi kurise, aro law enforcing agencies khan ke bi ami khan bi, tai khan bi ami khan bi pressure dise, justice tu olop joldi delivered kuri dibi koi kena ami khan etu pressure kurise. Tu aji etu homoi nisna ami khan khobor paise, khobor paise ki ami khan late sister Kesulung le murder case laga etu prime accused khan ke aji tu aro bail out kurise koa tu ami khan bi ekdom ekta shock hoi jaise. Etu karne ami khan bi kinika hobo koine sob manu naibo, leaders khan first jaine appeal kuribo, kinika ase first khobor tu lobo. After that, tai khan jawab dia laga tu thik nahoi koile tu, you know, like, ami khan jai kena, ami khan la district te jai kena, aro ami khan ki decision lobo, ami khan aro lobo koina, ami khan first tu, ami khan jai kena court te first jai kena tate ami khan log paise. Court te jai kena ami khan tate log pai kena, tate bi ami khan hunise. Aro tate ami khan PP ke bi log paise, PP ke, public prosecutor ke log pai kena enika homoi te tate ami khan khobor hunia hisab te tu ami khan bi mon tu ekdom tu mon tu napungcha hoi jaise etia tu. To hoile bi tu ami khan bi ahi kene case take up kura laga law enforcing agencies department khan ke bi jai kena log pabo koina ami khan etia CP ke ami khan etia log pai kena etia olaise. To enika homoi te tai khan bi etu bail out kurise koa tu CP khan bi etia hunise ami khan la muk te pra. To accused tu etia tu prime accused. Last time ami khan koi dia nisna prime accused kobo. Kila mane as per the investigation team laga report hisab te ami khan koi dia ase. To prime accused ke etia tu release kuri dise, bail out kuri dise. Now who is going to take responsibility on this? We the leaders, we are not going to take any responsibilities on this issue. Kila mane prime accused ase koi kena etia tu sob manu etia mon napungchi kene, not only our Zeliangrong people but all the Nagas. Aman aji fight kura laga bi, since the day one we have been mentioning that we are not fighting only for my Zeliangrong people but for the safety of all the Naga women, especially in our state, Nagaland. To etia enika homoi te accused khan ke etia bail out kuri dise. We never know the mentality of a human being. To etia manu tu alag alag ase. Tate situation arise kuri kene tate another untoward incident inia occur kurise koile tu, who is going to take responsible? Bail out kuri dia khan pra responsible hobo na, law enforcing agencies khan responsible na, nor in general, the state government will be solely responsible? That is our question now. We are not going to take any more responsible on this issue. Kila mane ami khan tu, oi, tai khan pra kuri dise koa laga bi nohoi. Hoile bi tai khan la report hisab te tu prime accused ase koi kena ami bi declare bi kuri dise to, as per their report. Etia tu kinika kuribo ami khan? Therefore, we will be, you know, like, this evening we will be going back to our district. We will be having an emergency sitting. Rati hoile bi aman laga apex organization khan, other civil societies khan ke loi kena aman ekbar aro meeting kuribo. Kila mane manu laga jan, ekdom bhal manu, enika laga life jai ja homoi te sob manu mon bikhai kene justice tu olabo niki, justice tu olabo niki koina thaka time te ami khan laga other side te sa ase koile tu thanda nisna hoa bi dikhi ase. Hoile bi aman tu koi dia nisna, since from the day one, since we had a rally at Maikam village, where from all the Naga communities, aman sob ahi kene justice tu napa tak tu aman stop nakuribo koa nisna, we are not going to end from here. We are not going to end from here. Rather, an issue will be coming up again. Kile mane last time bi tai khan para charge sheet tu hoise koa karne ami khan bi thik ase. Prime accused bi etu ase koa karne ami khan bi for time being our agitation was put on hold. Hoile bi ami khan ekta hold kuri dia laga ami khan ekbar ekta timing karne ami khan olop rukhi ja laga tu advantage loi ja nisna ami khan bi etia dikhi pa ase. Ami khan etia koa homoi te hoi, etu laga case ekla nohoi, Nagaland te murder case tu ekla nohoi, kunba manu khan koi thake. To etu ekla case nohoi koine aro etu bar bi chop hoibo, aro manu ekbar morise koile bi aro chop hoi jabo. To when are we going to get a justice? Justice tu ami khan ketia pabole ase? Till to my, if I'm not mistaken, ami jania tak tu enika murder case laga te witness nathaki kena tai khan pra ekdom proof kuri kena etu tu enika prime suspect nahoile bi prime accused khan tu etu ase de koina public domain te declare kura tu aji tak tu ami khan tu hunia nai. Case tu jai thakibo in the midst of something, in the midst of half, in a halfway, kunba laga case khan tu eni bon kuri dia ase. Nahoile bi chop chop hoi jai kene 2-3 years bi ami khan logote enika hoi ja laga bi bishi hoi jaise. Etu karne man mon bikha laga. Therefore, we wanted to send a strong message to the state government, especially to the state government. Don't compel us to dig the past incident again. Kile mane, ami khan past incident laga etu khan bi pura dig out hoise koile tu, the case will become double up. And you know what kind of situation it might arise within our state. Etu te ami khan strong message ami etu pathai dibole mon ase jitu. Etu laga 7 April laga tu etu ekla nohoi kene past incident te 13 years, 5 years enika laga incident khan tu dig out kuribole ami khan ke compel nakuribi koina ami aro etu state government ke etu, I'm sending this one of the strong message to the state government. Therefore, ami khan bi jai kene koa nisna jai kene ami khan la district te aro kotha kuribo. Ami khan etia chop chop nahobo hoibo. A form of agitation will be started again. Etu laga next form of agitation will not be a very good form of agitation. Of course, like in any manner, agitation khan tu bhal tu nahoi. Hoile bi our peaceful agitation should not take, the government should not take in advantage. That's what I want to send a strong message. And the rest of the time I will be giving to my student president. Acha, before, like, sir ba kotha nokora, ketia apni koise na accused khan ke, prime accused khan ke, tahan ke bail out dise to, ketia bail out korise na? Etu prime accused khan ke nahoile bi prime accused tu tai laga mota ase koi kena last time etu tai khan la report hisab te, investigation team laga report hisab te tai laga mota prime accused tu ase koise. Hoile bi along with the deceased husband, alag charjon ke bi thakise. To etu khan ke bi sob milai kena aji sob manu ke bail out kurise koina aman ke khobor aji ami khan bi hunise. Jua kali hearing thakise koise. Hearing laga homoi te bi aman bi tahan ke bi appeal kurise. Hearing thakibole time to aman ke bi khobor dibi koise, aman ke bi khobor dia nai. Due to their negligence, so I don't know what words should I put across. Hoile bi jua kali hearing thaki kene aji te tahan ke sob release kurina tahan tu busti busti te pungchi jaise koina aman etia khobor tu huni jaise. Acha, moikhan bail out kura laga hunise khobor, accused khan ke, etu pra aji moikhan CP ke log pabole aise. To CP ke log pa time te CP moikhan ke assurance dise ki, ki laga reason pra tai khan ke bail out kurise, accused khan ke, etu laga court laga letter tu tai receive kuribo. Receive kura piche te tai further step tu ki lobole ase, further step tu lobo ena koi kene tai moikhan ke assurance dise. Etu ekla ase. Thank you. Okay, to apni khan, like, aro jai kena, apni khan la district te jai kena, apex bodies khan logote apni khan etu bail out kura logote apni khan discuss kuribo. So, to apni khan CP laga juntu tu letter tu receive kura piche te apni khan khatam lobo na kinaka hobole ase? Oi, enikai lobo. Oi, after the CP laga khobor aha piche te. To apni khan etu accused, prime accused ke bail out kurina thaka pra etu pra resentment dekha ase. Enaka laga hisab ase na kina ase? No, ami khan etu Prime accused ekla ke etu bail out kura karne aman etu resentment dikha ase koa laga kotha nohoi. Ami khan laga resentment tu public domain te justice tu etu ase koi kene declare na kura tu. Nahoile bi every time they are taking the excuse of forensic report, nahoile bi DNA test, ki ki laga etu khan pra takhan hoda excuse kuri kene every incident, every crime has been, you know, like, been delayed. Etu da koi, etu laga aman resentment laga ase. Not that etu laga prime accused ke etu laga ase koi ne etu laga tu nohoi. And on the last part, I also wanted to send a message to our Naga communities. Sabi, etu homoi te ami khan agi te bi ami mention kuri kena ase. This is our fight. Therefore, we appeal to all our Naga brothers and sisters, Naga communities. Ami khan inika laga fight te ekjun ekjun ke ami khan kinika ami khan itia hat ami khan milai kena ami khan age fight kuri ase. Morom pra ami khan ke bi aro bi apni khan bi ami khan logote bi aro support kuri dibi. Kile mane we want a safe place even for our women, especially in our state. Ami khan laga incident after incident, incident after incident. Ami khan justice tu pa nai koile tu, where are our womens? Ami khan laga Naga history te ami khan sai ase koile tu, poila tu ami khan maiki khan nohoile bi ekjun ekjun ke kiman bi respect kuri kena ami khan etu laga history tu ami khan itia thakibole laga time hoi jaise. Nagaland is a Christian state. It is not a murderous state. It is not a state of a criminal. Therefore, we appeal to all our Naga communities, as we have already started our mission, as we have already started the fight. Therefore, we appeal to all our Naga communities, let us join hands together and let us finish our fight. Thank you. My last question, once again. Since you have mentioned regarding about the FSL also, aro etu Pimla laga case se prolong hoi kena thaka toh hoile toh, moikhan laga Nagaland state government khan pra FSL laga facilities nathaka pra etu cases khan te nishina hamper pa bi ami khan dikhi pa ase, apni khan laga khushi napa bi ami khan hunibo pari ase. To apni khan state government ke ki appeal kuribo mon jai ase aro FSL khan ke ki appeal kuribo mon jai ase? Forensic laboratory. See, regarding this FSL forensic lab tu ami khan kila mane incident tu etu bare first time incident nohoi. Incident tu ami khan past te sai ase koile tu 20 years back, 30 years back, incident after incident, incident after incident. So if the government, they are really serious on this issue, if the government, they are really serious on those matters, they could have, you know, like, set up a forensic lab. Of course, like, right now too, we have a, I should say, a small lab, but that is, you know, like, that is for the other, alag kam lagate tahan itu ase koina ami khan ke bi age te bi explain kurise. To therefore, like, regarding on this forensic lab, in case, like, why government protocol khan bi thake, hoile bi ami khan itu forensic laga lab hisab te ami khan itu koi ase koile tu, I think the state government also should give a pressure to the whoever state who possess this forensic lab so that the justice could be delivered at the earliest.